كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Hóde honó uggwá musolmanottú ar uggwá musolmanottú tinnán jinis háram. Ki buli hoilé, íbar hún íba ari gorón, وكذلك íbar mal, nahók mal lon, tiañ foicá nahók lon, وكذلك عرض. Erod hóde bimaana íbar gibot gorón, íbar izzotor mazé hotá hon. لذلك Rosul sallallahu alaihi wasallame zettór mazé Isra wal Mi'raj, sal Mi'rajor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame hóde hondilla formadde, hóde Rosul sallallahu alaihi wasallame hóde hondilla, hóde لما عرج بي. Zettór mazé Allah tabaraka wa taala sal Mi'rajor mazé nizaiye, Jibril mor sáte tákil, hóde مررت بقوم لهم أظفار من نحاس. Hóde ella hodún koumor dákottu zaiye, ze koum niki tarár Allaye azab der killóre, tarár nok nuhas ki gorér dillóre, hóde يخمشون وجوههم وصدورهم. Tarár mukor dán, tarár sinare tará oñçat tákke reza reza gorí félar. Hatta Jibril hóde, يا جبريل، من هؤلاء؟ Tará ki, tará goijjé de ki, tará ella toziyot kiyá far? Jibril hóde hondilla, هؤلاء يقعون يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. Hóde tará maincór gusto háito, bimaana maincór erodor mazé hotá hoito, bimaana tará maincór gibot goitto. Etolla buli Allah tabaraka wa taala tarár azab íba diye de. Ki azab? Tarár nokor Allah tabaraka wa taala nuhasor nok diyóre, tarár mukó oñçer, sinaye oñçer, reza reza gorí félar.